Viktor Istović, poznatiji kao Miša Grof, svakodnevno iznosi niz optužbi na račun svoje snajke, Nikoline Pišek. Naime, otkako je video Ristović preminuo, Miša Grof na sve načine pokušava da ponizi svoju snajku, koja se tim povodom retko oglašava. Miša Grof je otkrio da video je pisao dnevnike koji se kriju u njegovom stanu, u kojima je on detaljno pisao o svom životu, a između ostalog i o braku sa Nikolinom Pišek. Naime, on je otkrio da je brak voditeljke i njegovog sina bio fiktivan i da je Nikolina na sve načine želela da se dočepa novca porodice Ristović. Kako je ovo jedna od najkontraverznijih tema u domaćim medijima, voditeljka Jovana Jeremić je otkrila šokantne detalje iz života porodice Ristović. Moje mišljenje je da se pravi jedan opšti reality od teške životne situacije u kojoj se našla Nikolina Pišek. Ne razumem ponašanje Miše Grofa, njemu svaka čast. Meni je drago što on ima toliku imovinu na svoje ime, ali ne vidim šta je tu sporno. Ako je imovina na njegovo ime, zbog čega se toliko na jedan seljački način ophodi prema svojoj snajki, zauvek formalnoj i postojećoj? Taj animozitet koji on ima prema njoj, što je Hrvatica, je morao da reši sa svojim sinom dok je on bio još uvek živ. To je problem u umetninama, ja sam upoznata sa celom situacijom, jer su umetnine u ogromnoj vrednosti. O tom novcu koji se nalazi u tajnom sefu, čiju šifru zna samo Nikolina, o tim nakitima, satovima, skupocenim, stiče se utisak za svakog normalnog čoveka da je Nikolina Pišek materijalista. Ali ja moram da kažem da ja nisam vidjela ni jednu objavu Nikoline Pišek koja je to dokazala. Ja više stičem utisak da je ogroman materijalista u celoj ovoj priči Miša Grof, jer se kod njega sve vrti u napadima na Nikolinu u javnosti. A ne znam šta postiže time. Iskreno mislim da je bolje da sačuva tu snagu za sudski postupak u kojem će se završiti, jer će ga Nikolina tužiti za sve ove izjave. Mislim, tužila bih ga ja da sam usnaja, rekla i Jovana u emisiji Jeremićeva, to voli vruće. U pojedinim medijima se spekulisalo o tome da Miša Grof ima emocije prema svojoj snajki, a pored toga isto da mu Vidoje nije jedini sin. Voditeljka je pitala šta misli o tome. Jovana je odgovorila: on će sve to morati da dokaže šta je pričao, od toga da Nikolina je htjela da ubije njegovog sina. To su strašne optužbe. On će morati sve to da dokaže šta je pričao, od toga da je Nikolina htjela da ubije njegovog sina. To su strašne optužbe. On optužuje Nikolinu da je ona ubica. To sada prevazilazi odnose nasleđivanja. To je nešto na ličnoj bazi. Ja ne želim da pomislim da se Miša Grof loži na sopstvenu snajku. Pa to radi namerno. Ne bih da dođem do te morbidnosti. Jer deluje kao neko ko patološki mrzi Nikolinu, a psihološki gledano patološki je mrzi zato što je previše voli. To je moje. Nije sada da ja branim Nikolinu Pišek, ali prosto osjećam da negde kao žena, malo pogođena načinom koji se jedan muškarac ophodi prema svojoj snaji, umjesto da je zaštiti, on nju napada. Znači, novinari treba bolje da pročešljaju. Miša Grof je rekao da on ima samo jednog sina, ja imam drugu informaciju. Ovo je sada šokantno što sam iznela, ali ja sam to čula, otkrila je Jovana. Moram da kažem da se Nikolina uopšte nije oglašavala, a Miša Grof se samo bavi tim stvarima. Ja mislim da on mrzi zato što je voli. Niko vam ovo neće reći sem mene, on treba da se preispita i za to da li mu Vidoje je jedini sin, dodala je Jeremićeva.